Rǧu, ah, berka tafḍist, ah. Sifun ini-as, acciwen-iw berka. Sliɣ-am-id mi tettaḍsaḍ. Aha, ali, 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 dayen. Efk-iyi-d idrimen-iw neɣ mulac, ah! Iɣrem amaziɣ n Montréal neɣ le Centre Amazigh de Montréal ihegga-d ass n ssebt 10 di duǧamber 2011 ɣef 7 n tmeddit, yiwet n temlilit ara yilin d tajmilt i winna yefkan irebbi ajdid i tmedyazt, ineǧren isaffen i tullist, d winna yesǧuǧgen amezgun n tmurt n Leqbayel. Tajmilt-agi ad tili i Muḥend U Yeḥya di le Centre Africa, 1644, abrid n Saint-Hubert, Montréal, H2L 3Z3, dagi di Kanada. Takeffart ad tkecmeḍ. Ihi tura imi akkagi i tebɣiḍ, kecm-d ad twaliḍ argaz-iw. Atan la t-ittala ɛezrayen deg tɣerɣert. Kecm-d, kecm-d ad tferǧeḍ. Di temlilit-agi ad yili wawal ɣef wayen ixdem Muḥend U Yeḥya di ddunit-ines, dɣa ad yili yiwen usaru ɣef tudert-ines d leqdic-ines almi d asmi yemmut. Ah ya Rebbi, ah ya Rebbi, ah ya Rebbi, ad tecḍeṛ uḍab traktur. Ad yili wawal diɣen ɣef tmedyazt-ines, ɣer tmedyazt ad yili Ḥasmas, ma d lmusiqa ad yili yid-s Zahir Waɛli akked Murad Itim. Sifuni ini-as lqalabet ulac win i wen-izemren kenwi. Ah, nekk d-iḥeṣlen deg-wen. Yallah, ha, wa, fket-iyi-d idrimen-iw akken ad ruḥeɣ, ah. Ɣas d idrimen n Lezzayer, ṣafi rien. I, lkettan n ṣṣbeḥ-agi. Atan ihi ur tettut ara, ilit di ttiɛad. Ipwanti ad isɛer Sifuni ini-as tageɛmira-yi i s-yennan akken iṭayyiḍ iṭ kul aɛeyyal s uyaziḍ. D abezṭuḥ, d abezṭuḥ, d agla-k, agezgeḍ, deg leɛnaya-k a ɛemmi Meqqran, ma ur yi-d-tmuddeḍ sin yeblaṭen n sskeṛ. Ay aṭwiṭ, ṭwiṭ, ṭwiṭ, ihuzzen iblaṭen. Aḥlil Rebbi, acu tettḥuffuḍ? Nruḥ lwaḥi, a mmi-s a ɛemmi.